하이퍼를 지니 드리니 가이드니 꼭 스른 것은 당내게는 드니 전 지수 크리스도 당리바서 만한 이 원속레에는 아게브안 클라이작 동거 비디오 클라이작 동거 니로 나이크나 박사바 하이번 드니니 틱사 대바샤 뜨기 전 원속레에는 그 파리 생난 있을까 수리원은 그플라이샤 마이그는 가이드는 함바이도 능승노 함작만 바기는 살다는 승사라로 할까 대부는 니니 살다 특이한 미싱들이 좀 니니 타니 파이만한 라마슨 클라이만카 하니바이 가이드는 함바이 대부 오곡 타이는 좀 카오 조구이 좀 카동의 동토의 동만 가이드는 수바드 니니 능 그탕 능 제 끝이야 능 당의 바사카 대시응부 살사능 바이 당의 동이나 좀 지니 또 오 카동문 오 동토문 하니바이 가이드는 함바이 본디는 좀 원속레에는 닌타니 조라노 야바로 북라주신 것이오사. Okay. Jadi age ang 1 Corinthians chapter 15 nitigi koksakan nirong naibikna tini Matthew Mathai chapter 28 ni notigi semua song le Matthew chapter 28 ek nisimi dozora Matthew chapter 28 ek nisimi dozora ke ang poriwana isa kolofon bari porlaisina Jisu 당의 바사만이 거복하고 수작동 verse 1 sabat salpai kaito salni ai promo Magdalene Miriam by te koroksa Miriam mangkor naina hne thanglaikia aro asomsa bangla korom sai paikia subrai ni suari koroksa chukno hani onkori paikia hake a holongda giro ruwe norui as a saka asoka bini busuk jungma bo nokha pilik ma hai ri chumro purma bo khul hai a muruk nai ro bono nugui belai kirijak lai ma bagai kelai brawe kethei hai ngai tongkha a suari beri rokno hai hini saka norok ta kiridi ang sabui mano norok kruso kanta buzak nai Jisu no nai tugo bo oro kerika bo sama haino bo mutangai tisa zakka paidi nai paidi oro no bono mokol mane dolangdi tabuk dakti tangai bini sagri rok no hai hne sawui di bo kethini mutangai tisa zakka tabuk bo norok no slai norok ni slai sekang Galileo tangnai norok or aro bono nuguyana ani okok no mito naradi hake borok a mangko ni dolangka borok kirizak laika haibano jaike no tongtok laija hake bini sagri rok no sawina hne kasik laika asomsa Jisu borok no nuksagi norok hamdi hne saka borok bini thani pailaika hake bini yakung kebagai kolom laika Jisu borok no hai hne saka ta kiridi thangdi ani taku rok no Galileo thangdi hne sawidi hake borok aro anong nuguyana o eleng bag poriman bisukte kaitor ketal kesuma hamari klaiden amen Jisu Kristo asai mani jeng saimana abo Bible ni modene bo asai kya thima bo Bible ni modene thikya ke bo 당의 바사만이 보 바이블에 못되는 보 당의 바사카 ke oroseng nugo Jisu Kristo bo hakoni nokhari paikya kethei no mesewe hakoni nokhari paikya smai kasam by smai katal jotono Bible Jisu se jotono se important ko hai pun kabang ma borok sung temanuk temanai healing ministry pu hai pu sok pu kabang ma podre po hai pun Jisu thrimani thangsamano kare sen asik important ron ni kog bukre Jisu Kristo no tui no Bible
bebak no Bible ni bebak bono yakse shuli ba bono saki ingai koksa bo angte pun saka bo Bible ni mote ne bo paikya Bible ni mote ne bo thuikya Bible suijak tong ma haina bo thangai bo basaka so jeng bo thuimani tei bo thangsai phimani bono sung srai ke sinai nangnai bo abno sinai bellai kena important jeng sawi jeng sia exactly Jisu Kristo ko pro asai kya piaba jeng siwo Jisu Kristo thuimani tumane mole bo Passover ni jorawo thuyo Passover ni salo thuyo of course jeng sia kabu bos Passover bos sal kelai bo thuimani u bos bisiwo bisiba deklai subroba deklai bono jeng sia haibano bo Passover ni salo bo thuikya hanbai kabang ma Good Friday khaya ro gutongo ba amu khlai nei gutongo o khoto kogya khai Good Friday khaina nangnai khaya nangya obo kotor kogya tomon le Good Friday ni bagi u salsa simi Good Friday ya sarubrun kebu ke kai tono Kristono sinai borok ni bagi ke sarubrun Good Friday ngani ko ne bo thimani bo kostoma mani ani bagi tikya bono sarubrun no sung wansokui ya prisewani ko ke jeng bo thangni ba samani nole jeng srai kena siu tomane male sabat ni teini point IC3 bo thangni ba sakha ga hakor Mary Magdalene song thangni hakor pyokja kenugika ke Jisu Kristo haine hai bo Passover ba yok mani te jorao thuye ke bo thangni ba samani sabtani puila sa sabat ne ke paitha sabat ne ke shonibar obno sanam sungo kabang mo borok khaini waso roibar se sabat ne ke roibar ya lengla mani sa sabat man lengla mani sabat mani lengla mani sa kaito lengla mani sa bongka shonibar ke obo kok ya je kabang mo borok khaini waso jeng shonibar tomani roibar girja khai shonibar si girja khai nang Bible mo hai mungsa saya shonibar girja khai Bible sawo smai ka sawo judai rokno sawo lengla di girja khai di kai no suri di ukok saya lengla di ukok sisa lengla manisa ukok sisa ge karunenyo mane baksa borok shonibar si lengla manisa shonibar si kai no suri na ni lokna linango o saya ke te dolsa roibar si sabat sal ni homai ro ke boro busai kes obonusun hani kisisa si thai klai jes banthang Jisu Kristo saptani puila Jews ni calendar ni mote bor puila sapta o puila ni salo bo Jisu Kristo phumai sri bo hakoni bo koksam bo kogrulang ma haino hakoni bo thangi basaka ge kaido Israel rokno jeng dage mani nuko smai kasamo nai kanke borokno sapta ter rakokdi nei ba klaidi ter klaidi nei kaido borokno dage Israel rokno mitna di Israel rokno Judai rokno teman-teman the feast of Passover klaidi kita kabang mo borok mo hai omol tikisi sagrana kabang mo borok tabo khai ni sa Passover rakhok ya ke mothang jagi Passover saban klaidi sa Judai rokno o jeng kaha ke busi ke Passover ter klaidi ni sa unleavened bread mane juan buljagi ya ter mane chamung sabta kaisa borok masabu o khaijaya temanai kogloi tama ho ansilia the feast of unleavened bread mana moro buljagya juan ro buljagya the feast of first fruit and the feast of Pentecost the feast of trumpets
the Feast of Atonement, the Feast of Tabernacles. Sabta terno borokno muito klaidi ba klaidi ne kaito borokno judai rokno dageo. Dabo aroni bisingo Passover ka jotoni sai nangkuk mani ba muito borokno borni bagai important cook. Tok to mani bagai Passover important cook. Passover Passover ka borokno bobrok klaidi hisa first month 14 day Jews ni calendar ni mote. Jews ni calendar ke sini haya borok tal kamani tal pasamani bono lekha hoise borok tal sa ni lekha. Tabo English to tal pamani kacharo phanangka mas paikam tikesa mas cengka mohai. Borong ke tal pasamani hose mane pui mas ceng omohai. Ge Passover borong ni Passover ter kelaya 14 day pila sekang ni mas Nisan ni akeba Aviv borong ni pila sekang ni mas ni bumon ke borong Judai rokno Hebrew bohno ge borok no Passover temani bagai muito klaidi Passover ter no klaidi ni sa mole Passover mana tama bro Egypt po tongmani Egypt po selek khatima tongmani Egypt ni aroni yok mani sal ni borno muito klaidi temane male angir no aroni phiogi to obono muito klaidi nei kaiton borno dagi ge bahani bagino borok ni bagi bele kena usal important temane male aroni semino borok ni borok sadinota borong itihas cengo borong sadin itihas cengo hai Passover kan borok Egypt ni yak ni Pharaoh raja ni yak ni ba Egypt seleng khatai tongmani yogui phaimani ege Bible sawo tabo jengni bagi tabuk ni bagi sebab Passover in 1 Corinthians chapter 5 verse 7 atmaisa Jesus is our Passover lamb Jisu Kristo engka sini yok maniter sini yok maniter ni merah besar yok manitero borok temo makai yok manitero jeng muito klai ka dugo je pro Egypt ni hani ki mane nokhari phaide ni paithak ni horo kaito borono dagewo merah tawi dogaro three fuldi ege three ful kanke aro ang besa okra nombutharnai shuari rohorwana atri fuljago ke bohaya ke nirokni besa okra yoknai piaba je jaga three fuljaya boro besa okra thinai ge point IC sriniro aroni Egypt ni onkare phaimanai thangnai ni kaito boro motago ge je prot bor three fulo boroni three boroni besa okra botharjaya yogo obono Passover mane nirokno layui barui थांनाय मनिनो Passover आइबन गोबां तमा तावक नि फोरोंनाय र बुल फोरोंनाय र तमा उल्टा पुल्टा फोरोंङै दङ तमाय फोरों Passover मा राखबनाय Passover नि मिनिं बुजिग्रा दितमो Passover गप तमानि बागै आप्रो जुदाय रखनो सा सबनो सा बुजिनाय नांनाय तमा बुबो तमा ताबो इंडिकेट खलाय आबनो जों सराय सराय बुजिनाय नांनाय ताबो जोंनि Passover के सब जिसु ख्रिस्ट नो नों जे प्रो कबुइ के बखाव नावै बनि bo thima bai ang hamsaka bo ani sumsong ni bagi thikya bo thima bai te ang bus thumjaglia obono nagwan so khangke kaitor je borok no bus thumnai humani o bus thumjaglia abro lai thangka u bus tabo Israeli jorawo kaitor su omhai suwari rohka thik phulja nu khangke bo hawi busa okrano buthanai kintu ba थै फुजा नुखान के बनबो बारै थांनाय जे बारै थांनानै मिनि तांदो ताबो जिसु ख्रिस्ट से सिनि Passover जिसु नो पयतो खलायनि बरक बो ते माजरा बेरजाग्लिया बनो बो आरो काइतर बनि जेरानि सालो बो बुस्थुमानि सालो बो आबरनो बो बुस्थुलिया माने तार माने नों Passover ओंखा नों Passover नो राखक माने नों क्लाइखा निसा माने
Piaw tahu tuma borok kemama pereng Passover rakok. Passover palai dibu, Passover rakok dibu, Passover tuma bu, bono jeng sinan nang nai. Oke, omo hai pereng nai rok bai, borok no kate wei tong di, oke borok no sadi Passover tuma bu sengdi. Oke Passover meaning tuma bu, oke ta Passover sebab Passover ka Jesus Kristo. 1 Corinthians chapter 5 verse 7. Oke tiga sya. Unleavened bread, bread tamabu. Unleavened bread kena mana cuan buljak ya, mana cin baru orang ke nera sisa mani, pana kongol cuan English ni mote ke cuan buljak ya. Unleavened bread is to live true Christian's life, mana bonus sadi hi sabda kaisa boro army yogi family ba Passover ni yagulo sabda kaisa hati barsa unleavened bread sadi nisa. Teman bagai cuan jepro seng bulu mana tahu cake rocks na mani teman sini bono bul kangke urut moro cake rock mau kai puli paya deh omah enggak puli aja enggak bos ini no sadi abo seno indicate kelaya teman indicate kelai mana sumsok tak kelai sidi soy ke tong sidi 네 다게 말이 너로 숨속노 약가리 동리 어머 크리스찬 라이프 ซึ่ง 아사이 그tal 응만에 보래 가이도 지니 증노 부스퉁리야 증노 나카르 카 오그노 시마리 보래 증 숨속 기비의 보다게 마뜨게 증 동나니 난나이 우꼭 다게 말이지 그러니까 보니 야불로 first fruit bono first fruit ter khlaidi muito khlaidi ni ter khlaidi nge first fruit tamabu first fruit ke indication khlaiye Jesus Kristo tangi basa mani Jesus Kristo tangi basa nani bisingo 그트니 tangi basa nani bisingo Jesus Kristo nungka buila nge bono first fruit nge sengzo to natabo je bono poito khlainero sengbu tangi basa nani salsa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 by 17 no jengnu Jesus Kristo teman-teman trumpet pengmani yagulo Jesus Kristo ongkari penai bono poito klainai borok rojo to no tangi basanai boni resurrection ide o ba rapture ni sal ide zengzo to no tangi basanai salsa because bongka first fruit bongka puila sekan kethini tangi basanai guys jungbo salsa bono poito klainai bono rukpurenai boni loge tong mane bono poito klainai borogu salsa tangi basanai actually obo chini asa Christian rokni hani bagi jeng kosno hoya tekto hoya buzak hoya persecution hoya omai ke jeng tongi mana jepro Jesus Kristo tuyo bo hakoro pozakan ge hakoro salta tongka ke bo boriya goro hakoni basaka ge sengbo omo haino jeng thuinai jini besak ma thuinai haibano je bro jeng Jesus Kristo no poito khlainai ro je poito khlainai ro Jesus Kristo basa ma haino jeng bo thangi basanai Bible sawo 1 Corinthians chapter 15 sawo jeng new creation jeng ketal engka ge jeng teman-teman jeng mul fil jagi jeng selai jagi tangnai ni Bible sawo okay jeng Jesus Kristo bo tangi basanani ko thuya sani no Bible sajak tongo ageno diari ni khukti saklai jak tongo okay ang pila na saka bo pil asai mani bo Bible ni mote no bo haini toma sama asai ya bo thui mani bo Bible ni mote no bo tangi basa mani bo Bible ni mote no bo tensha phai pinai bo Bible ni mote no bo salsa phai pinai Psalm number log mung sulo chapter 16 verse 10 11 ara pori ne kenu kunai bo boni toma boni kthei bo aro hakoro sogi tongya bo tisajagi thangnai
hakoni basa nai ne aro saijato ang potlia ne pori ni mana Lot mung chapter 16 verse 10 and 11 ge te temabu omobu boni মানে অমব সাজাক তংবু বাইবেল সাজাক তংবু বাহাইকে ব হাকর তংনাই জনা নতুই হেদে জনা খাই জনা সবাবু एक्चुअली জনা আংকা আনে বহক বিসিঙ্গ হরথা সালথা এগে অমহাইনো যিশু খ্রিস্ট বনি সাগরিরনো সালাঙ্গ অমহাইনো আংবো জনা খাই জনা আনি বহক বিসিঙ্গ তংমাহাই আংবো হাকর বিসিঙ্গ তংনাই সালথানি সালো বাজানাই nei Matthew chapter 12 verse 40 o samahai bo omai keno tangi basakha bo samahai keno ke Jisu Kristo boni sagri rokno sakha bo thrinani sikang ang Jerusalemo thangnai Jerusalemo ang kosto tek to rojaknai sadok jaknai and ang aro ang buthar jaknai phiaba salthani salo ang hakoni basanai omaike Matthew 16 verse 21 argo saw gatebo bo kabang manao barbar no boni sagri rokno salang mani jengnugo boni sagri rok bai tongpro boni sagri rok no phurungpro jeng barbar no frequently boni sagri rok no samani jengnugo tomano sa bo thangi basanani ko bo thimani yagulo hakoro fojaknai hakor pojak mani yagulo bo thangi basanai o kokno barbar salangmani jengnugo phiaba jeng saimano borok nugya sak joratui boni sakri rok bo thangi basamani no nugya sak joratui borok bisa salangya borok no bisa samani jengnugya o kokno tigi ayada jeng Bible porike sai kendu kabang mana o kokno tui bisa saya tahu tongo haibano o kok busuk sekebui Om haikena boni sagri rokno samahai bo kok salang mahai bo Jerusalem o halangka bono jeng pamsande hu ke Jerusalem o mondir ni phal nokrok amrok nobo nomo khairika ulta pulta khairika table rokno ke bono yagulo bo ochai bokrok ba roman amoni soina rok yago yapa rozaka ke bo kroso kanta buzaka thika hakoro phojaka phiaba teini sa mane hathi bar sani puilani sa sabat ni teini sa Mary Magdalene boro thanglaikia hakoro omo tomana du kathirok sokdani panangka taw ketal thimani jora rogo jin borok omo haiklali omo hai panangka na ke aro boro thangi tmanuka simalung hakor khurjak ege simalung hakor khurjak no one song ini kan ke jini borok practice klaimani bai kethalaya panang chumana mala jeng hakor hake khurui ha sugise jengro ngebono dogar hakor ni dogar simalong hakor ni dogar phiok jak ngani maro gono jeng busi mayang ang agini Easter Sunday ni kok samani jaga tongon ni naini mane Israel ro hakor jeng thai hake hakor khuriya boro pathor no tawi no khai kesi no moroi ro kes kuthui no ri bai dului just mokholi roi amai se bor ne hak simalo chini hai ke ono tu yasan keduk samaya teman teman sente ono kawal klayon wedang nai hai hai Mary Magdalene te beri ko ekjon thangi aro hakor khurja hakor ni teman pathor kiting kete kholoi ro mani bo kholok ja nugoi ke aga apro Peter sarapsani poreke Peter sopaika aga beri rock Peter no thangi saika Peter by John actually Peter by John Peter ni loke John betongo ke beri ro borno saka Jisu Kristo bo sama haino thangi basaka aga Peter ro bisa saya kebui de borok wana jaka bahai ke mong manai osombo teman borok ukok no tui kutuke bu wansuk na ya bisa besaya get ulo Peter hakoro thangai habi naika John ba charaiko jung siu Peter ka sagri ni bisingo bokrok
뭐 temanai tamsi bu kutungku teu kraku ke kirima bu kisah kom nang kupna ke hagor bisin thang naik ke temanu ka hagor bisin kerja rika si kalaija nangka apro ke bo bisa sama ni sengka kebu no bo Yesus Kristus salang mani kau nang kaisa mito kai nai bo beba no tabo bisa sama ni sengka ke Yesus Kristus kabang ma borok baibu nuksaka bo tangi basa mani ya gulo boni sagri ro bai kaisa nukja go haya kabang borok bai nuksaka omo hai gotona bu tongu je korok nei sagri ro himlai tonglai bani borok bai kok sapai bani apro Jerusalem ni simi borok imao so tangi dong bani sagri ro siya je Yesus Kristus se borok bai kok sapai dong ulo si borok siu ke omahai jorabu sengnugu ke ulo ke u borok ro sika Yesus Kristus se borok bai kok sai dong Luke chapter 24 tero ni simi pore dikha ke sengnu nai Luke chapter 24 tero ni simi pore tan kan aro seng nuk nai ke Yesus Kristus thimani ya gulo seng teman nu boni sagri ro piring pore ingsa teman bagi tabok kok ba noi di seng omahai praine nugo ciramaro kona nugo bokrok jebro bokrok gerika bokrok trika ke celaro hain ore pore ingi tham bokrok no na hoisi borok kuthungai to ke omahai no borok ni bokrok ka Yesus Kristus si trika ke borok janja kirima bai akomba bai borok janija samongono pila ba khijak lai pan tonglai khana tuman le kirima ni bagi je jaga mate borok pan khijak khana nogro pan sing ke tonglai khana janja mate borok dol ke tonglai malia hai pana omai ke sing nugo ke bo kwang ma podre pot boni sagri ro pai bo malai bo omai ke thungmani chengka ke pilas kan Peter sika angga Peter bino sai kana robai ka John bai Peter bino sai kana ro boni te sagri ro no ke omai ke thungmani chengpika ke sagri ro bor kirija ke bor Peter song to nuka কয়েকজন Jerusalem simi imaus thamman jora o malai ke angga omai ke no bor nukna ni singka haipano bor confident on ka Yesus Kristus tangi basaka ke bono tuino salai wani bagai bro nowo amone nog bisingo bro halaika tonglaika nge nog bisingo u nowo tongpan bro tuma kirima bai akong bai roman ni sonyorok no kirima ni akong bai bro dokar kholai tongmani jor this sentmanu garo John chapter 20 verse 19 is 20 jor tuma senu aro Yesus Kristus haimene no Yesus Kristus phai dogar kholojak haibon bising hawi tongmani engke Yesus bornon nugui haini saka kaksangdi peace unto you noni sumso ni bagai ang noni mazraje tongmana ang roiroka neroktaw kiriman ang liya kaksangdi they wan ang liya nerok kaksang siri ne John chapter 20 verse 19 is in pori janga ke sengnugo ke jefro Yesus Kristus bornon nugza borowai tongoi haini Yesus kamai tasbiki ke omahai jorao koekjon sagri aro krei ke aro sengnugo Thomas ajoro Peter tongo te koekjon tongo haipano Thomas ke krei engke Thomas no ulo malai ka ke nomboro Thomas no saka hey Thomas Yesus Kristus tangi basa kable ke sengbo sama haino tangi basa ka sengnuka amongka omong malai ka kok salai ka omahai nukzaka ke borok tong thok mani apro lengkang lai dong khatung mani tong thok mani sini subrai tangi basaka haipano Thomas apro kre engke Thomas tamangka ang le bisa samaya omong impossible it cannot happen omong umaya okay ang jepro romui yaksi kawi hakor kilibuzang ma jagawo yaksi susoi na yasa ang le bisa samaya ikra maka serasa nih pore ba koi gini pore ke Yesus Kristus
bawai nukjak kha ke Thomas no nukjak pro Jisu Kristo tumai saka Thomas Jisu Kristo kai bo siu bebag Thomas ne bukha Thomas samani kong no siu ke Thomas no saka Thomas nung yak sino kai de si talia ro ni kai nei me kha ang oro kilibuzang moni tongo yakung mo tongo ni kilibuzang moni punuka ga pro ke jengpono thoma kabwe i subra ni bo apro ke poitonka piawa Jisu Kristo tumasa Jisu Kristo bono tumansa je boro ano ba je boro nugya we poitok lai ni boro bosi bo hamsa za nei thomano sa ngesin Jisu Kristo thibani nugya bono hakor kai yaksigyo kai ne yone tini ambo osuzo bukri haibe haibono jengbono khana ma bai poitok lai ma bai Bible so jeng bo hamsa za disciple bono sagri roksimiya kwang ma borok no bono bo thiba samani nukha bono poitok lai nei borok rok nukha bo simiya ke teiseban tong jeng romani sonyorokbo o hakor no duty roi tongnai ro hakor no amo khai tongnai ro manai aro sentri tongnai ro bo Jisu Kristo thangli basa man nukha ke borok tuma borok sipiles ka actually nugo bor nuk man yakulo borok tuma khai borok ozai bokrarok ni judai ni ozai bokrarok ni aro khari suti langkha khari borongoro je nuk mani je mani borong beba sai kana rega tuma jeng Matthew chapter 27:52 ni simi politan ke jeng nuko bangla paikya hakor ni kholoja ro khoija paikya omai jeng nu nge borok bono thangai sai kana rega nge suare phaimaro ro nukha nge jeng samani jungsa sang mani ro borok nukha keno borok thangai ukok no sai kana ro piaba je ozai bokrok ro sai jak nai ro Jisu Kristo no poidole cha actually ozai bokrok rok saba judai rok ni dormo guru Bible no phurungnai Pharisai rok Bible no phurungnai borok borong khlaijak nai piaba borok no Jisu Kristo no poido khlai Bible se borok ni thani tong hai kono je pro saijak process je bisa saya ga borok no masaya ni kok besiu hai kono borok bisa saya ga tama kekya borok no paisa roi rang roi thangdi ukko no koisno ta salai si tamasa ulta si phurungi raho boni sagri ro phai hakor ni khuri bon mang kuthuino khogit lakha ni bro hake sabi kokpiridi nei dagi ro lai ke bro thangai kokhana mane ya bolo thangai jasai khaina nango kubide kubiya ge kubai ko bro bekhaslai Kristo ni thani bekha boroi phaima khama piaba boro ultas kubai sidani jorat bro jotesto rozaka hai pano omo hayo tak kabang ma bro kubai Bible tongu kubai pori nemo kubai tang hai pano udala nono phare bekha ro lai ko mano moto ang saya ang omo sanam sungo je tongnai pas over rakhok di ama kai torpu haipu borok simino dallar phurungu ukok bisai kabang mana sangsar dallar phurung nai tong je borok Bible ni mote phurung ya bon dallar angke borok sogine mor kyon ko kulu sogine soitan ro start kono sujug tongo borone bagai kebai no nai to gui bukhabai nai to gui Bible pore context nai pore di kok kebai kok no khanawi nai di kabang mo hai tongo baptisma kena jotesto nge baptisma ro kan kena pastor ro tuma ang mo hai 100 jon baptist ro ka
50 jon baptis roka Paul tumaisa kaitor ano Kristo ano baptis rona le bagi kali kot maka hamno pira ni bagi si rohoro nang kot maka hamle pir masih kre baptis maroi oh baptis na pro Bible poreka omahai Yesus ni bagi tiga nang gose angka baptis naon bagi gose wim sasna nol ang bo omahai ang baptis na pertama kelas 9 por itu je kemana saja bekat duduk ngot ma makani tan age nazar musung mane temai ba temang mang nai do ni sung man le Christmas ni jora wang no ga je pastor sao hi tong le asking nga ban nang Yesus Kristo no poito kalai hanam le nga bo no non amo khai tong sinai nga ti sin klo nga le bang sa sia okay ang bono baptis nei rong lia je prang ke se ke ke asai katalo ang ke asai katalengo 2007 ekot 30 Aprilo o 30 Aprilo ke aprono ang kebui baptis manaka ke kabang ma je Bible le mote punya bon tala teman male sukno hawa ni pro suari nono sengai nang teman bagi sukno hawa hamanai nei wanso baptis manaka nei saide nang harusana baptis man namani bagi yang mahanai ni wanso bleng ke thangdi nang oro hawane jugo ta nia kho disqualified ge baksa basanai ang sabat sal rakho khable disqualified ang passover rakho khable disqualified temang qualification Jisu ani bagi thikya ang te thia nang lia ang ani sum sogno bot tlangi bot thikya bus paikya bosi asol ko ika bose bohai borok se Jisu Kristo haina thangai mothangai tisajaknai ge Jisu Kristo no puilani buthai bo puila sakang bono kuthuni thangai basajak mothanjaknai thangai basanai jengbo omohai no bohai no kuthuni thangai basanai nege kabang ma Jisu Kristo thangai basamane borok nuk piaba ukop jepro farisai osai bokro kanawu borok bono dabokro wanai nege omohai no tabo dala Kristen ni mane kebui ke Kristen nyawi leader nero pastor nero kebui kok no dabok man nai bai ke sa tong mung bai samung bai omai ke kebui no sapres kayu thuklu itong teman male apro teman bai ke borok kebui no hui tong nini bagi no koroksa non Kristen kebui Bible no tui sinan musungo Jisu Kristo no siwani bagi bekhawo kasamani joratongo haibano phona no nahoi phona leader no nahoi phona pastor no nahoi boni bekha fili tangka phona phungnai si hai phona pastor si hai phona deacon si hai phona secretary si hai engke boni bekha aproke Jisu Kristo no siwani musumani bo siwani musumani krekia bekha blok ngi tangka osai bokra brokai borong mos hai mani se hakor omohai engka aipun borok masa rang puisa ro ulta dollar saidi khowit langka ni dollar sai mane bagi se roho ke dollar no borong pina ni sengka ke omohai no dollar no pinai ro gutabo khai Jisu Kristo ni kothmano temanai bondok khalai mani siklai bo bar no sawo Jisu Kristo angbai nukjaka Jisu Kristo angbai nukjaka o jora somoyo asai nei nukjaka ni samane sengdu Padi Bible porlena 1 Corinthians chapter 15 tin ni simi ajora 1 Corinthians chapter 15 tin ni simi ajora ang manmano norok no yaparei rika abano kok kotorku elembango sujak tongma haina Kristo jini sumsok ni bagai thika bo phobjaka
hake elembago suijak tongma haino saltamni salo mutangai tisajaka bo pitor bai nukjaka pia ulo chongkhor jingdungi rok bai nukjaka ulo ke bo waisa bai bai barani slai gobangma sagri rok bai nukjaka borok ni bere baksa thwifano gobangma no gothang tongkho ulo ke bo jakob bai nukjaka aboni ulo bebak chongkhor rok bai nukjaka jotoni slai ulo bo ang bai bo nukjaka ang bejorao asainai haibano bo ang bai bo nukjaka bo chobasro bai nukjaka teman nukjaka pol barbar samani sinu piaba oro leaders ro chobani leaders jisu ni bongso bongso ni leader ro judai bongso ni leader ro ozai bokro ro boro dalar sarwani jengka tabo omo haino seba jisu ni mungno dalar pir dalar Christian ro geborok no teibu jisu ni lama no kosoroi tong kotma kaham no tomano dabo gui tong roman sorkar silbuza baike sagri ro khogitlang manai boroni sagri kirijak mani se kharei jan pran roi kharei yang jagawa si tongrak lagi ya bor baike kuthina khok manai abo dalla Peter Jisu Kristo no 3 bar gosiyang za temani gosiyang ka thina ikiribani bode kuthino thangpro si gosiyang ongnai kuthino le khogoi tongpani bo romani soino silai tei se gat rozanu de bo khok phairak na ani motele osombo logically osombo bor khogmai nga borok kewe khogi ban tlang khato nga roman borok ni si authority borok jefan khlaiman tau ingres sason indiano sason khlaima hai kethei tiklai kari wani sal ni se jora nang ya kewe borok khogi tlang khan kethei tiklai wani boi tagoi sopre longkale ke tiklai mamle tabo nodi kethei korso kethei polong kuthung phoi ro kha police tiklai ya de waisa pro chung boro deli de kama buri hangzak mani buri no buthari tukra khai free shot tong roi 35 tukra de bisu uloke bolong go rarawai ko horoi ben bono police tiklai kare ma buri khomata tomane bori authority agar roman ni jorawo roman rok ngka tabok ni police haya tabok to jeng temanai borok ni odikar tongo proman sara mungsa khaimi ya apro jepan pro khaimana agar boron bagi tiklai kare mane mungsa bepari salai satane bising borok tiklai kare man dikethi inglai nerni jisu thangi basa khang mane no thangi basa ele kethi ini punuk ropayan ke apro kot makaham paisi paikama Yesus Kristus nanti kok piranin bondo sing paikama hai mana omong ya teman male Yesus kewe no thangi basaka tini jora judai ni bo leader ro borok ni Yesus Kristus ni besar mangketei boni sagri ro khogit langka nei borok kok omai kenu chorcha khlai no ini jora piaba kewe kok kemo bo thangi basaka angke bo salang mahai no bo 40 din tonglangka bol pore apa ni bo je jangni phai arono kipil tanglangka angke bo salang ma tongo angte sya kipil phai ne aproke raja ni raja bubagra ni bubagra engai bo pha bebak pha sengsasa apa ni sengsasa bai bo kipil phai ne bus thumani bagi phai ne ke sagri ro bo
Tanggri basa mani kethini basa jak bai tonglang tongka 40 mane 40 din hai bagai borok Jisu tanggri basa ma bai kok salai kya tong lai kya sa lai kya hai bagai borok ni selai jak mani borok besek bekak kerak ingka borok hai ulok ke teman cendu borok ni tani kiri mani kerikya u Jisu Kristo je kuwi kai to bo tangi basaka borok pira ni borok kiri liya hai bagai borok thya sak jora pir langka hadu kok jagai thaitu tui ke bari lang jagu basaka ke sisaka ke oron pir lang ni seng puyu ka tau sok ke pe hai je jaga kalai sia basa we hai nu puyu ka bo hai borok kuwi no thai bani jora kuwi ni bagi no borok tu thai ka hago baksa hadu kok jagai thai ka baksa cross rojagai thai ka baksa totrara wi betar jaka u kuwi no pir mani bagi borok ni asek phang phai ka borok ni asek kiriya mani phai ka Jisu tanggri basa ma no nuk ma sa kha borok u tanggri basa ma bai borok tong lai kya basa sa lai kya jolis hai bagai borok kiri mani kri khate borok sika sembo hai no tak Jisu thipana Jisu hai ke tanggri basa nai boy baksa tong lai nai tamane bo kok no Jisu borok no so jano poi to lai nai borok te thip lai ya Lazarus no tisha pro bo kok no sei ba okay jeng bo omo hai bagai tabok je kuwi Kristen jeng bo kiriya Samun go thane bedi Samun chapter 3 14 by 15 14 by 15 O hamru jaknai borok no Peter by John ni aro Samun chapter 3 siang 4 se pro tu 14 by 15 bo engka borok kaham borok ketar hai pano norok bono naiyawi a borok betar nai no se phiok de hne pilat no sasiwo omo hai ke no norok borok rok no mothang nai no betar laikya tamoke kai tor bono kethoi ni mothangei tisaka jeng omo no sak bai thang nuka jeng betar bani norok barabano phiok roi Jisu Kristo no betar mani bogole kubu se kai tani sajla tabok jeng bono nuka bo thangni basa nai ni sama hai keno jeng bono kethoi ni thangni basa mani nuka in kok piri dong lai ke bono borok nuka u kok no tui no borok krak ke baka krak kirima krui ke borok piri dong lai John by Peter oro sung nuo nirok je borok no cheri ang mani reject klai mani bos ke pole kubui se kai to ni sajla ya bro ka ba mo borok kubui no siwi mo thangjak mani kuno chapter 4 Samung chapter 4 verse 17 ni simi 20 jora hake lukurok ni bisingo o kok kecharei mania tei ke Jisu ni mungei khorok sano phano kok ta sadi hnei o borok rok no rakdama khlaima runai borok Peter by John no bisingo tubuwei hai hnei sawi reka norok Jisu ni mungei kok thaisa phano ta sadi bini mungei khorok sano phano ta purungsiri piaba Peter by John borok no hai hnei saka norok ni kok khnama da chaku kaitoni kok kaitoni buskango bubo chaku abo norok no wansukui naidi jungle sak bai thang nukmano khnamano sayawi tongwi man maya tau borok haini saka judai rok maisa borok je pro kok piri tong pro apro da bok nani nayuk oborok no ma bathak rong nai nge bu togui bathak rong nai kha hai panam borok sawo jung kubui no thia sak jora piri sang
जों थैयै दंमोनबा जों उनाव गायदोंनि ककनो निरबनो ककनो जे जों नौरि मोनोबा गायदोंनि ककनो जों नौरि मैया इनके जों मा पिनाय गायदोंनो पिदि होनि दागेव इनके जोंबो अंहायनो गुबै सिनाय रबना आं कयनानि बुसुंगो पिरदि थैनाय सालसा मा थैनाय दिनै थैयाखै खोना मा थैनाय खोना थैयाखै मा थैनाय हायबानो जों गुबैनो सिनाय र जिसुनो गुबैखे पयत खलायनाय र दिनै थैबो खोना थैबो जों बय बाक्सानो बहायनो थाङै जों बासानाय बय बाक्सा दंबाय हानि बागै पिटर हायनो जों पिरागो जन हायनो जों पिरागो इनके जे खानाय दंनाय रबना आं सानाय बुसुंगो गुबैनो सिखांखे पिरि आं सातक जागनाय नि किरिउइता दंदो हाया हजागनाय नि किरिता दंदो मोसो मा पिरनाय ये गुबैनो जे सिनाय बर बपु पिरनाय बहायनो हायनो खुजु खलावै बुखु खलावै दंमाया जेफ्रो अजाय बख्रग र जिउस नि लिडार र बरनि कक न पिर मानि खानाखा बर पिरे खालायनानै नायखा बाथाग्रमनानै नायखा हायबानो बर बाथाग्लिया बर कयसा बाथाग्रमानि एमन कि बोथारना नायखा हायबानो बुजाका हायबानो बाथाग्लिया बर ताबो तमानि बाथाग्लिया बर गुबै केना सिसोखा जिसु ख्रिस्ट थांगै बासाखा बोनो गुबैखायथ बदेस किफिलि फायफिनाय इनके बो किफिलि फायासानि जों उककनो मा पिरनाय बजे सालांमानि आबो बेबाक नांफैनाय बनो बर गुबैखे बोखावो रमैना माखा जे जिसु ख्रिस्टनो गुबैखे पयत खलायनाय बते थैया नि बाइबेल साव जन चैप्टर 11 verse 25 salsa dusini mang to ma thine hai bena thangai dong ai ni baibel sa bo thangai ba samane obono guarantee जोंनो बो नाकार खा जोंनो नाकार माने guarantee तमने बो कथां तब बो थांगै सिबा सैया इनके बो कथां तंफ्रो नाकारलां आं नाकारनाय आं थैनो बै नों नाकार जागनाय माने अब बो guarantee दं ना एरे हायदे तब कथांगै बा साखा बो थांगै बा साखा अबोनो guarantee 이 악내로 숨숨을 나간다. Hebrew chapter 1 verse 2 분으로 보리니만. 게다보 진이박의 보노. 보나이 싱리동 승사자 보이 박사성. 게 जों 진이 숨숨이 박의 못이야. 게 जोंनो 나가르마니 보노 스라이스라이게 시로는 박의 뭐 갈버리 아미 뭐 당의 학원에 당의 뭐 바사카 as a security. Romans chapter 4 verse 25. 와시우시 오마하이 아게로고 앙누구 아게성 사이프로고 멍스스 빌 로카 딱 텔레폰 빌 파는 로카 스쿨 피 파는 로이카 오케이 teman-teman ani baik atau semua orang 앙누고 teman-teman nok bara rok roy manin rok no bil mama ni mano tisai tong romani kaha ke jok no ke tisai tong ke teman mana wasu rozak pana age to manual si tabok hai computerized ya tabok to bulu mane kisa somo bana komku age bil rozak ya nei 2 din mas rok sopai 2 din mas ni pore rok sopai yang le already rozak age school filo go wasu mahai na rozak pana nerone umas di rozak ya age tuma kaya pro o receipt tong kage bonot langai puno indo angwa rozak age apro ngate bro musa kami ya haibana receipt kere inke royako oh age tabu receipt inka bible age jisu kristo tangai basa mani bono kaisa tamana security jengze sini sumsokze nakarjaka bosi advocate sini bakri bible sa bosi advocate ni bo ana poito klaiya bono sumsok nakarka ni bosi sakki 지수 크리스도 당의 바사 양게 저더니 사이 카르수수 국서바 나이 승사라 크리스탄로 때문에 바기 ซึ่ง 고트만 가함니 바기 가방마 크리스탄 자야 농야위 야파로 고스도 칼라요 하도 공자고 무트하르자고 똥게 세범마 똥
Kristen ne. Nge Kristen ro jotoni se kharsu ku kere sengsara. Jadi kebu-kebunya resurrection enggak, kebu-kebunya Yesus Kristus tangi bahasa ya. Pia babai bela sawo, bo tangi bahasa kan. Bo tangi bahasa mana First Peter sawo, sengno asamon roi kelangka. Pada First Corinthians chapter 15, 16, chapter 15 verse 16. Ang poi mana? Keterok motangai tisa zagia hanke Kristobo motangai tisa zagia pia Kristo motangai tisa zagia hanke norok poito klaimani abo kusubuya norok tabu bo sumsok ni bagai komuri tonglaiko omo tui hanke Kristo no poito klaya plai klai tuinai rok bo komor baika seng Kristo ni bagai katung mani abo bo o sungsar o tongpurumi bagai simi hanke hake o sungsar ni Tei borok ni slide sentalika hamyaku tangi bahasa mana Yesus tangi bahasa yang ke sen bo tangi bahasa mana ke borok poito klai mana bo ering ke sen zo to ni sen kar susuku talika hamyaku PTA bo zo to ni sen teman-teman je khayo musuk mano khaime ya je saman musuk mano sama ya oma hai ke kosto tekto sengsara kosto rozal tekto rozal Haipano salsa tangi bahasa nai ni Bible so Yesus Kristus kebukunya tangi bahasa ka sengmo tangi bahasa nai verse 20 kok kebukia omo Kristus ketuni mo tangi tisa zakka mo tangi tisa zak nai ketui rok ni bere bo engka taiskan butai ketui ni tangi bahasa nai ni bisingo bo se puidaskan taiskan first fruit pulia butai ge sengmo omai no bo tangi bahasa naik bo mutang bo ketini tangi bahasa mahai sengmu ketini mutangi disazak naik verse 22 bebak borok adam bai tangsa ngma bising tui ma tui bayo obatui keno bebak borok Kristo bai tangsa ngma bising tui mutangjagi disazak naik seng adam ni bising tui sumsok ngma hai Yesus Kristo ni bising tui seng bebak no mutangi disazak naik Oke, semua tangi di sajak pro teman nai, teman nai, sasa besar, besar liya, sasa besar rozak nai di Bible so. 51 to 54 orang nai seng pelesio. 51 bising ni okok no kanadi, seng beba no trigla, tamang ke paitan ni salo totro pungke no waisyabai mokol muklik kaisabai no. Seng bebat no mul filjak bainai a tokro pun ke no kethui ro thanglang ke mo thangai ti sajak bainai pia seng bo bebat no mul filjak bainai thiblang bo thanglang no ma chumnai thinai bo thiphlai ya no ma chumnai hake thiblang bo thanglang no chumke pia thinai bo thiphlai ya no chumke elemba go samani okok nangpainai butanai mejanjaki sokomol jakka oro seng tei thili ya teman nai Bible so we will have the glorious body English okay glorious body seng sasa besar rozak nai okay thiblang li tabuk thiblang sini besar ke thiblang sasa thiblang mana thinai abo tongmai Haipana, jeng jepro Yesus Kristus payo, jebono poito klainero, triblang besakno cumnai. Amen, triblang ya besakno, tangblang besakno cumnai. Mana u besak tria bono rosak nai. Tak ni besak to jeng trinai. Haipana, tria zat besak seno ronai. Gak baik kena jeng sobre Yesus, baiman jeng sukno hawa tongwidai. Okay. O katungmun kebekebu Kristen rok itu. Enggak kebekebu Kristen rok ke nang usung sari ini katung itu naik, sung sari mana ini katung itu naik nak kait orang naik mana. Enggak angpo itu kalayo kebekebu Kristen ke sung umur tu sung sani tongmun sung sani mana itu torzagia
nga bono tei kiriya torjakya omhai kaito ni imang sing nuksa u kebai imang no sing nuksa abo salsa ungpaine hani bagi sing khakrak rago sing wanaya sing kiriya te sing sengsari mangai nak tahu saja. Ini sing teman mana sing salsa Yesus Kristus hai dong tangi basana sing tanglang besar no cumai. Ketini orang ang matak sini jodoh nak sampai ke hai no salam sungguh pagi sing hai no sering asoknya ukok no sungguh pir lainai sagri pilang mah hai no sungguh pir lain teman-teman sungguh kebino sika nuka borok sima hai no Yesus Kristus Thomas no sama hai jenuk yawi poito klanya borok setiap ham saja jadi sing sagri rok hai to sing nublia hai mana u Bible yang disente tahu sing kemang mah logic things logically je bujina tomani sing bono bujima ke hambai zo tono ke o nirok khana burung no je nirok ni bukhaw je borok no khana ron mane musuk mane tomano share kai jadi baju sing buku bai sawani tangga ke kebang ma muito naruk maya asuk sini knowledge kri samaya ngo gahani bagai niro no koina tahu nanti video no share kalai ma bai teman lang YouTube ko dai do ge YouTube no share kalai ma bai brok kanai mana ke kebang ma tongo topik bai topik ge seminar ko tongo pilas kan sana musungo seminar ek ni sini sajora tongo bono khana rogra di wai sepano khana ya khorok no ke arung bisute bro kebang mana yapang abono yapang ke abono sikangke te topical Bible study no ber serai ke sai mana ke hambai jo no suriwan buka kaito no hambai do jono nang tangi basa mane nang je kethia no nang sno serai ke phonogui klangka kaito jungbo haino tabo nang haino salsa thiyui hakor bising no klai tongya jeng tangi basana jini besar u mang no tui jeng nung bai baksa tongpai meya hai bagi nang seno tei kaisa mang ronai ya bono jeng serai ke sika hai bai kai to jeng kiriya wei lasia wei nini o kok tu mana buino sai kana mana ne suban krewe kebai khatung sogui nung phaya sang jora nai sini to mana ne suban ham bai marwo hai u jora ne bagai Yesus Kristus nung bai se pakai tu thane o surma kisi sana surisana amen